Билигин көрсөн кэпсэтэр атаһым Дьэкиим киһи олоҕун устата үөрэнэр диэн бэргэн этиинэн салайтаран бэйэтигэр саҥаттан саҥаны арыйар Сунтаар чаҕылхай ыччата. Ефим 2009 сыллаахха финансовай-экономическай колледжы бүтэрэн, дойдутугар кэлэн, Үп министерствотын Сунтаардааҕы управлениетыгар үлэтин саҕалаан билигин сүрүннүүр специалист. Эдэр ыччат тыа иһигэр үлэлии кэлэрин мин олус диэн сэҥээр истэбин. Бэйэм колледж бүтэрэн бараммын хаалыахпын баарбытым дьиҥ-дьиҥэ. Онтон үлэ көстүбүтүн иһин бэйэм Сунтаарбар, бэйэм дойдубар кэлбиппиттэн билигин хайдахтаҕына кыайан кэмсинэр кыаҕым суох. Тоҕо диэтэргин манна кэлэммин мин да үчүгэйдик арылынным, үлэм тахсыылаах уонна бу 2013 сылга саҥа дьиэ ыламмыт, субсидиялаах дьиэни туһанаммыт киирэн олоробут. Онон ситиһиим элбэх. Ол курдук киһи симэлийбэт хайдах даҕаны тыаҕа кэллэҕинэ ордук арыллар курдук мин санаабар. Онон эдэр ыччаттарга туһаайан этиэм этэ, киһи ханнык баарар киһи кэлэн бэйэтин хайысхатын булан үлэлиэн хамсыан эп. Эдэр специалистарга түмсүү арааһын үлэтэ, онно хобурээн бэйэн көхтөөх ыччат буоларын быһыытынан ханнык түмсүү сылдьаҕын? 2009 сылтан, ол дэннигэр 2007 сылтан Сунтаардаах политехническай лицей бүтэрэн баран студент сылдьаммын Сунтаар хасыныытыгар киирбитим. Ол курдук землячествоны тэрийэргэ кыра көмөбүн да уган кыттан сылдьыбытым. Онтон Сунтаарга кэлэн баран Сунтаар хассыҥҥыта Сунтаарга тэриллибитин истибитим. Онно олус интэриэһиргээбитим уонна тутатына киирэммин көхтөөхтүк кыттан, эдэр ыччаты кытары бииргэ сылдьан, элбэх дьоннору кытары алтыһан, элбэх сиргэ тахсан, көрөн, истэн сылдьабын күн бүгүҥҥү дыл. Бу тээн бэйэҥ бу киһи олоҕун тухары үөрэнэр, тухары үөрэнэр диэн өс хоһоонунан иһиттэриҥин элбэҕи олоххор иһитиһэҕин даҕаны, ону эн бэйэҥ эмиэ суолаан бөлүһүөктээн бу этиини хайдах ылынаҕын? Хороший человек хорош во всем диэн нууччалыы өс хоһооно баар. Онон сиэттэрэн киһи барытын хатыыр буолуохтаах, кыратык даҕаны билсиһэн ылбыт, алтыһан ылбыт буолуохтаах. Онон билигин сорох дьоннор миигин күн бүгүҥҥэ дылы бу кэлэммин үлэлээбитим түөрт сыл буолла, но культура эйгэтигэр үлэлиигин диэннэр мөккүһэр да дьоннор бааллар. Ону истиэххэ үчүгэй, тоҕо диэтэргин ол аата миигин бэйэм үлэм таһынан бу культура эйгэтигэр сылдьарбын олус сэҥээрэ көрөллөр, истэллэр эбит. Онон киһи ханнык баарар киһи кыайан төһө баҕа санаата баар буоллаҕына кыайан ситиһэр кыахтаах дии саныыбын. Баҕарыаххара наада. Баҕарыаххара наада. Эн бэйэн өйгүн төбөҕүн туппут киһигин уонна хас да сылы былаанны сылдьар буолуохтааххын, онтон былааҥҥар туох ханнык үлэҕэ бара санаалааххына өссө үрдүүр, дуоһунаска да буоллун, бу идэҕин салгыгын да? Олоххо идэбин олус сөпкө талбыппын диэхпин баарабын. Тоҕо диэтэргин бэйэм үлэбин сөбүлүүбүн, маннык олорон дьарыктанар миэнэ дии саныыбын. Ол эбэтэр киһи иһин биир элбэҕи былаанныыр. Былаан туолуута эмиэ туспа суолталааҕа буолуо. Киһи иһин биир тугу санаабыта барыта таххыахтаах дии саныыбын. Туолан. Ол курдук билигин үлэлии сылдьар коллективпыттан, үлэбиттэн барар былаан пока суох диэхпин баарым. Тоҕо диэтэргин Сунтаар дойдутун, ытык сирбитин, төрөөбүт дойдубун сайдыытыгар, тупсуутугар үлэлиэхпин өссө да баҕарабын. Үлэлиэм, үлэлиэм даҕаны дии саныыбын. Уонна эдэр киһи быһыытынан син биир ыһыан төрөттүтүгэр барар былаан баар. Ол эбэтэр кэнники эрэр ыал күүс игин буолан киирэн бардахпына. Эдэр киһи хонтуоранан эрэ муҥурдаммакка, общественнай түмсүүлэр көхтөөх кыттааччылара, ону таһынан ырыаһыт бэрдэ. Ефим кыра эрдэҕиттэн ыллыырын сөбүлүүр. Кини саҥа ырыаларынан культура киинэ куруутун киэркэйэр. Кэрэчээн кыысчааным диэн клип сүрэхтэниититтэн саҕалаан айар, ыллыыр дьоҕура салгыы сайдар. Иван Очосов режиссуралаан устубут аан маҥнай клибым Мутукчам долгутта Кэрэчээн кыысчааным диэн ырыаҕа уһуллубута. Аан маҥнай Сунтаар телевидение эмиэ. улаханнык сүрэхтээн эфиргэ быһа тахсан олус үчүгэй кэмнэр буолан ааспыттара. Ол кэнниттэн иккис клип Ахтылҕан диэн буолар. Улуу Санкт-Петербург куоракка убайым Егор Максимов культура колледжын выпускнига устубута, режиссердаан. Онон сэргэ лицейгэ бииргэ алтыһан үөрэммит дьоннорум Захар уонна Дарима актердаан уһуллубута. Уонна да үһүс эмиэ чулуулартан чулуу истиҥ клип буолар тапталлаан күндү туллугум диэн улахан ротация таххыбатаҕа ол да буолтар олус кэрэ үчүгэй киинэҕэ уһуллубут клип буолар. Туһунан тураммын ото мин ытыктыыр күндү табаарыспар, учууталбар Семен Павлович Чняновка итии сиҥээрдэбин тириэрдиэхпин Виктория Ивановна Мойтохонова уонна сиргэ тириэрдиэхпин Тоҕо диэтэргин кинилэр дьиҥ миигин ырыаҕа уһуйааччы дьоннор буолаллар. Уонна Валентина Алексеевна Фомина аан маҥнай миигин таба көрөн дуу бу эйгэҕэ киллэрбит киһиннэн эмиэ кинини ааҕабын. Лицейгэ билигин үлэлии сылдьар. Эчи ыллыыр эйгэлээх киһи бу билигин олорон эрэ тутатына ханнык эбит ырыа төбөҕө түспүтүнэн ыллаан иһитиннэр ээ. Төрөөбүт дойдубар анаан айыллыбыт ырыа бэйэм хоһооммор Семен Ченянов матыыбыгар ыһыах диэн буолар. Ол ырыаны тутатына ыллаан иһитиннэриэхпин баарым. Сайыҥҥы куйаас күннэргэ айылҕа кэрэ көстүүтэ, дойдум хунтаарым бэлиэтэ, улуутуна ыһыах кэмэ, эйиэхэ эрэ ананар ыллыыр ырыабыт тойукпут, эйиэхэ эрэ ананар үҥкүү-битиитэ көтүтэ. Ото киһи буолукка куруутун баар буолбат, онон киһи барытыгар холунан көрүөхтээх дии саныыбын. Ол курдук бэйэм ырыа суруйарбын сөбүлүүбүн. Ырыаҕа доҕуһуоллатан гитаранан, хомуһунан оонньуурга билигин үөрэнэ сылдьабын. Бэйэм Бири босхо бириэмэбэр манежка сылдьарбын сөбүлүүбүн. Манежка сүүрэн дьарыктанарбын сөбүлүүбүн. Онно бу күһүҥҥэттэн педагогика өттүгэр кыра, кыра хардыы баар, ол курдук факультатив лицейгэ үөрэнчим. Ото бириэмэни мээнэ барабаккын. Бири, ото киһи Бириэмэтэ бириэмэм суох диир ити мин санаабар причина уота. Киһи киһи баҕардаҕына төһө баҕарар бириэмэтин аттаран бэйэтин дьоҕурун хайыннаран бэйэтин тус бириэмэтин үчүгэйгэ атаарыан сөп дии Инники эрэллээх, олоххо сыаллаах уол бэрдэ, оҥорбута-туппута барыта сатаннын.